to miejsce znane w Koszalinie i w okolicy jako byłe centrum handlowe, gdzie był sklep Nomi. W miejscu po sklepie Nomi zrobiliśmy taki pasaż handlowy, 80 ponad miejsc handlowych, boksów, w bardzo ciepłych, miłych warunkach. Dajemy możliwość sprzedaży produktów, czysto takich też bazarowych, tak? Czyli najtańsze stoisko 8,6 m2 ze wszystkimi mediami, ze wszystkimi kosztami kalkuluje się w cenie netto niecałe 500 zł. Więc myślę, że jest to dostępne dla każdego człowieka młodego, rozpoczynającego działalność, takich tutaj ludzi też mamy, czy osób, które chcą po prostu w nowym miejscu stworzyć miejsce handlu. Cały pasaż tutejszy na bohaterów Warszawy 1A ma 6000 m2. W głównym pasażu są stare sklepy meblowe, które Państwo na pewno już znacie od wielu, wielu lat. Jest słynna restauracja Szejka, jest producent okien i żaluzji Oskar. Mamy nowe sklepy typu tekstylny sklep Factory Outlet męsko-damski, mamy sklep Dywanex z pełnym wyborem różnych dywanów, mamy sklep Pasja Snu z bardzo ekskluzywnymi, wręcz leczniczymi materacami i łóżkami. No i oczywiście nasz ukochany Jisk, który tutaj od lat jest wielką atrakcją dla klientów. Także pasaż nam jak gdyby prawie jest już wypełniony. Szukamy bardzo chętnie jeszcze stoiska cukierniczego, spożywczego, piekarniczego ze stolikami, bo trzeba będzie wykarmić troszeczkę te wszystkie osoby tutaj, które będą pracowały, więc sam shake nie wystarczy, szukamy właśnie firmy, która mogłaby tutaj zrobić jakieś takie lunchowe przekąski, a przy okazji może kawę, herbatę, ciasto. Sama hala jest wypełniona w tej chwili 88 miejsc, mamy wypełnionych około 25 miejsc, czekamy na chętnych. W styczniu, w lutym robimy czynsz promocyjny. Wiemy, że ten handel w tych miesiącach jest bardzo ciężki. Czynsz jest w wysokości 1 zł i właściwie wszyscy pokrywają tylko koszty mediów, więc są to tak zwane ceny już bardzo niskie i pomagające w rozkręceniu biznesu. Właściciele całego obiektu, Idea Invest ze Szczecina, podjęli decyzję o zrobieniu takiego troszeczkę globalnego remontu budynku, odświeżenie wnętrza, zrobienie wiaty przy wejściu takiego wiatrołapu, docieplenie. Także ja myślę, że za kilka miesięcy, czyli wtedy, kiedy ten biznes powinien ruszyć na całego, od marca, od kwietnia, będziemy mogli już się poszczycić takim centrum handlowym z prawdziwego zdarzenia, z wynajętymi boksami, z ofertą dla wielu osób. Parking to jest 240-260 miejsc, więc jest gdzie zaparkować. Wjazd jesteśmy na trasie między Makro a wyjazdem na Mielno, tak? Więc fajne miejsce, do którego łatwo trafić. Zapraszamy.